Wachi somaiosa ia ramakode tarina nikaia, indiba aran je somaio sal raka aro wachi dongja, unode tan tarija. Nisoenggipa sakantinan pringnam. Ia pringo na·simangna adita ming koborrangko ra·baenga. Na·simang koborrangko namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro video-ko like ka·bo. Maidakode gitalta koborrangko salantion knasona gita man·gen. Da·aloba na·simangna minggittam koborrangni gimin ra·baenga, na·simang koborrangko chakchike knaangbo. Na·simangna ia kobolon adita update koborrangko ra·baenga, na·simang salantion knasona gita man·aigen. Hai da·alni skanggipa kobolni gimin an·ching ma·sie ra·angchenamo. Ian da·alo koborrangko ma·soani gitade Mendipathar-oniko ma·soenga. Mendipathar-o da·alo rama namjani gimino da·alo kobor an·chingbarangna parakataniko dakaha. Koborrangko ma·soani gitade ia ramakon da·o na·simang je video-ni clip-o screen-o nikangengachim na·simang ia ramakon, skul bi·sarangba re·enga aro dingtang dingtang bajar anti cha·gipa manderangba ia ramako re·enga. Uni bidingon da·alo ia rama aditan namjani bidingo da·alo kobor an·chingbarangna parakataniko dakaha. Koborrangko ma·soani gitade je MLA-rangan ba contractor, iako tarienggipa contractor-rang jeko an·ching wachi mangmangosan taria ine aganenga. Uni bidingon ha·rak ha·rakode galkete dona, wachi ong·bajokode cho·gigil bakgigil daka indemna koborrangko ma·soa. Uni bidingon tarina nanggenchim ong·ode a·rakon sal namiting somai namitingon name dake tarie on·pachina. Da·oni gita bang·a manderangna sorok ramarangko tarie on·genchimoba neng·nikanirangko man·jana gita dake a·rakon tarie on·pachina gita ia kobolo uiataniko on·paa. An·ching minggipin kobolni gimin knaiba ma·sie ra·angskana. Gnigipa kobolni gimin nigenchim ong·ode ian bilongen dukni kobol. South Garo Hills-ni Mahadeo area-o Bombera songo mijal walni 11 bajimango cha·ugipa sakgniko rim·a inemna koborrangko ma·soa. Ia koborrangni gimin nigenchim ong·ode ian Bangladesh-oni sakgni Bangalrang napdra ba·emna da·alo cha·una gita i·bachim. Uni gisepon bang·a manderang mijal walni 11 bajio ia manderangko rim·aha inemna koborrangko ma·soa. Iani video-ni clips-ko na·simangna anga link description-o angni WhatsApp channel donga, uko na·simang follow ka·bo. Follow ka·genchim ong·ode na·simangni video atatarangko na·simang WhatsApp channel niksona gita man·gen, maina YouTube-o watna kragijagipa, YouTube-o upload ka·gijagiparangko uano anga upload ka·genmo. Na·simang uano follow ka·e donebo. WhatsApp channel donga, Instagram channel donga, na·simang uno follow ka·bo, na·simangna salantion uno update-rangko on·gen ripengrang. Minggipin kobolni gimin an·ching knae ra·angna. Minggipin kobol saniba abitang saniba nogipa. Re·anggipin sal somoi ong·san bina Jisu Kristo mikkang pa·e agana inemna an·ching koborrangko ma·soa. Uni bidingon da·aloba bina Jisu Kristo aganpilaha bisong nokgimik giljachi re·angahana. Pagipa ma·gipa aro pilakan giljachi re·angani ja·mano bina Isol Jeoba mikkang pa·emna aganahana aro biko salgiona rimangaha inemna koborrangko ma·soa. Na·simangna anga da·alo video-ni clips-ko iano mesokatgen, an·ching video-ni clips-ko knaiba ma·sie ra·angskana. Da·alni kobol iano matchotaigenok, na·simang koborrangko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·emna donangpabo, maidakode gitalta koborrangko knana gita man·gen salantionmo. Na·simang sakantian da·o video-ni clips-ko nie ra·angskabo ripengrang. Praise the Lord, anga na·simangna aganna gita sikenga. Robibar salo anga jeko nikachim anga na·simangna aganna gita sikenga. Robibar salo anga giljaengaha, family chinga nokgimik giljaengachim, giljaengmitingo Gitel angna mesoktaiaha. Sa·grerang bang·e re·baa, sa·grerangni bang·e re·baa aro uni jatchio Gitel gurio gadoe re·bamitingon anga a·gilsak bon·a am·engaha inenba kenemingna anga dongengachim. Ja·mano Gitel angona re·bae dede na·a jakko angona on·eming dede na·a ang baksa re·genma inenba Gitel aganaha. Unon anga Gitelni jakona rim·e anga Gitel anga nang baksa re·gen inenba re·angahaon anga re·angaha bini gurio gadoe re·angaha, re·angon anga bini song nokko nikaha. O song nokona napangmitingo jinma introako nike anga kusi ong·aha, ua torom ua nokdringara aiao man·bee an·senga aro uno donggipa pilakan Hosana, Hosana, Haleluya ine introtokenga. Uko nike angaba kusi ong·enga. Kusi ong·emingna angaba introaha, Haleluya, Haleluya ine angni jakko songdoe, Haleluya, Haleluya ine agannakon anga chotchangna sikjajok. Ja·mano aditani ja·mano ua nike chikong dake on·gipako angna mesoka. Uno ua chikong dakgipa chi uni ning·ao chi donga, ua rongtalgipa chi uno angni adetang. Ua angni ganeanggipako angaba ganjajok, aro angni adetangba bini gangipa cholako ganjajok. Angaba Gitel baksa re·angon angni chola gangipako gangija angaba teng·subegipako gane anga nokdringona napangon angaba jinmarang baksa Haleluya, Haleluya. ia ine mingna anga on·sroengachim, aditani ja·mano ua chikong dakgipako mesokaha. Uni ning·ao chi rongtalgipa donga. Uno angni adetang miksuenga, miksuenga, bang·e bang·e miksuenga. Unan anga sing·engachim, Gitel, angni adetang ia chio maina miksuenga inenba anga Gitelo aganengachim, uno Gitel angna agana. Ia chio miksugenchim ong·ode pilak paprangko chi rongtalata inenba Gitel angna aganengachim, anga Gitelo sing·aha. Gitel, angaba ia chio miksuna gita man·genma inenba anga Gitelo bi·engachim, uno Gitel angna agana. Maina man·jawa, man·gen, miksubo inenba aganengachim, anga miksuaha. Miksumitingon angni be·en bimangrang dingtang ong·aha. Anga a·gilsako ong·e angni be·en bimangrang ong·siengachim. Anga ua chio miksuen angni be·en bimangrang rongtaltaiaha. Neming aditani ja·mano nokdringchina napangtaiaha. Nokdringchina napangmitingon anga jinmarangko nike anga jinmarangko nike anga kusi ong·aha aro anga on·sroaha, haleluya, haleluya ine anga on·sroaha, anga dakpile anga Gitel baksa ru·ute on·srokaha aro anga an·sengaha aro jinmarang baksa anga angni jak de·doakon anga chotchangna gita sikjaha, anga angni jakko de·doa gnang, anga haleluya, haleluya ine anga on·sroakon anga dona gita sikjaha. Aditani ja·mano chingni gilja nokko mesoka. Chingni gilja nokara cement gimikon chipurarasachim. Chipu dal·dala aro chonchonarang dongengachim. Uko nike anga ga·na gita misilenga. Uno ga·chatna gita anga misilenga. Gitel, ia gilja nokora maini gimin chipu bang·a ine anga Gitelo sing·engachim. Indiba Gitel uako angna agankuja. Agankuja, indiba angna nike agana Gitel. Dede, nang·ni aganakode bebe ra·jawa. Nang·kode saobarang tol·e katchi nikgipa. Saobarangde nang·kode tol·e jumang nikgipa. Saobarangde nang·kode Saitanni jumangkosa nike mingna aganenga bede, inenba aganengachim. Indiba Gitel angna agantaiaha. Na duk man·abe, a·gilsak jebanchina, a·gilsak ra·chakaba, ra·chakjaba, a·gilsak je dakebanchina aro nang·ni kattarangko bebe ra·gija janggi tanggiparangnaba na·a duk ong·nabe. Na·a an·sengbo, na·a angming donge, na·a kusi ong·e, na·a an·senge dongbo, inenba Gitel aganengaha, na anga an·sengengaha. Haleluya, haleluya ine angni jak nike haleluyako anga chotchangna gita sikja anga. Haleluya, haleluyako anga on·srona gita rara sikaiaha. Da·si pringo 9 bajio anga bi·engachim, Isolo bi·taienga anga, Isolo bi·mitingo Gitel angona re·bae angna mes mangsako angna on·taiaha. Unan anga Gitelo anga agane grapengaha. Gitel, anga papi mande ong·a, na·a angna ka·saen da·aloba angna mes bi·sako on·aha, ineba anga grapenga. Ja·mano Gitel angona, anga Gitelo agane grapengachim, Gitel, angna mangsakosan on·aigenma, angna bang·en mesokbo, inenba anga bi·engachim. Unon Gitel rimangtaimingna ua mes bang·begipako angna mesokengachim. Uko nike anga aiao man·begipa ong·achim aro uko nike anga kusi ong·enga. Kusi ong·en anga ua meskon rim·rokenga. Gitel mitelbejok angna mes on·e, na·a angna mes on·jok inenba anga Gitelo aganengachim. Gitelo anga bi·enga, inenba Gitelo anga bi·enga, unon Gitel aganaha. Dede, nang·na anga mesko on·jok, iarang pilakko nang·ni ma·gipa, nang·ni pagiparangna, nang·ni nok, nang·ni family-na aganbo, inenba aganengachim. Anga ua mesko indakgipa skoo gatenba anga uko rim·roka gnang anga donengachim. Mitelbejok Gitel, nang·ni angna mes on·ani gimin mitela, inenba anga Gitelko on·sroengachim. Ja·mano anga Gitelo aganengachim, Gitel, angko salsrobo, inenba aganengachim. Uno Gitel angni jakona rimbae angko salsroaha, unon anga an·sengaha. Iakosan aganataia, nisogipa sakantina mitela, praise the Lord, amen.